Gita bai mama khe oro tamo khailai tong naidi, dibor khring khring thangwi se chanachur rok tamo chips rok pai tulai phio, tei thanda rok bo pai twi phio, chalaina hinwi ta je ano jalokmani saisi maliya. Hwnkhe hwnkhe ba tabuk khe chana bagwi swnamwi tongo ta Gita. Ano naisik tongo video khlaimani. Bo kwnwi chana muchungjakha, hwnkhe ba. Ha? Peto satlak bagwi. Tabuk hwnkhe chwng papa ni walker kwtal paimani khulugwi naina nailai tongo. Hwnkhe mo phungo no sok paikha do, hwnkhe haiphano time ya khuluk nainani. Hwnkhe bini papa phaikhe waisa bino khuluk siwano, hwnkhe emne bo ang khuluk bo abo thepana rok rwngya wng tongano hinwi ang khuluk jakya ta. Hwnkhe tabuk bini papa ni pho bini papa school ni phaikha ba. Hwnkhe tabuk khulugwi nailainai ta. Hwnkhe mama hwnkhe to teibo swkang se bwskang naina muchungjakha bo. Hwnkhe kunu mote se sawi se manwi ton ma tonsio ta. Hwnkhe tabuk edit khai phuru watwi bo sek sek do nokha gurumwi tongo, hwnkhe norok nokha gurumma de khwnai tongno saimanya. Hwnkhe current bo kwrwi, hwnkhe cherai hwnkhe Gita bai bwla hwnkhe edit kisa khaisigwna hinwi khlai tongmani ta je jora mansa. Hwnkhe mo hwnkhe chakka gwnang eko. Bo khulugwi tongo chakka, hwnkhe mo hwnkhe bwskango beramani. Mo emne music tongmani hai ma tongo ang paiphuru music mane online o naiphuru ta music gwnang hinwi sijak nukma hai ma tongo hwnkhe pogwi se thangkha. Ulo saimansinai swkang thepai sigra tong ta. Hwnkhe baba ni walker norok bahai wngjakha kisa ano comment khe sabaidi. Hwnkhe papa se bahai wngjakno saimanya kari naikhe se saimannai. Hwnkhe ani logi khe tamo norom hai rok hinwi tamo rok hinwi sai tongo ano. Soita chakka tongo. Je borok bo. Soita chakka tongo. Phu. Kaisa kaisa bili yang matwi. Papa. Eh, papa. Nini, nini, gai. Papa, papa na bini walker o asugwi lai sinai. Bo. Tamo wngnai. Yakung dukhu paibo. Yakung dukhu paibo. Oi, তোর চুলের লেগে কিছু দেখা যায় না। এই। Baba? Aram nangkha, ta ta khaidi. Oi, ta daga di ba, bini yakung dukhu man ta daga di. Ta bosai sing hinto. Ani khe yakung dukhu manai baba. Ta daga di ma. Baba, tete khaidi, tete. Paidi, paidi, paidi. Paidi baba. Baba sinai kulma ekta to hinna pokjak. Te sungna nangkho. Aswk tongkha ta aram kha. Papa, tete khaidi. Kok wngkhe rw bagwi. Aswk khe kwrwng pai yang tongmani. Ika. Ma, sasi ma chungo. Eh, ta, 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 ba. Eh, ta, ta, kadi baba, yakung murjak dengana. Bosai se hinto. Eh, oh. Tete mankha baba, nungkha na nogo berai tong sida, aram kha se chwngno. Te suri gana. Ayang thani baba, papa bai thani, papa bai. Oh. Watwi phaina nai tongkho. Eh, papa bai thani, thani, phaidi, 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 tete, tete. Tete, manai, tete, tete, tete. Oi. Control khaina rwngya kho. Oi. Bo sak sak thepana rwngya se. Hamya paio hwnna hin saisio. Nwng thepana rwngya ma khai? Ha? Sade, nwng thepana rwngya ma khai? Sade. Nwng thepana rwngya ma nang. Hamya bo kar paio sa. Oi. Oi. Palai dibi to. Tete baba, tete. Oh my, sana si bukhai. Tamani yau khibang gana baba. Khitong theba pan chugo. Dagar me bele bono yakong dukma dagar. Sela ka dagar neta. Nomo ko lai thang bo por. Aro da. Motor mang kana hin tong ano. Papa. Ma. Ma bono ma. Ai ba thangna ko. Better bai tu do. Tong le better dam oro. Bokong rok kana nai tong. E him thanto, him thanto. Mama paper na han don don man ble. Rok dai man di kwcham rok. Watwi se kisa kisa kwlai tongkha, hwnkhe watwi bwthai bo aswk kotor kotor, hwnkhe keha keseng, hwnkhe kintu watwi bwthai kotor kotor ta, hwnkhe nobar bo kisa kisa phai tongkha. Hwnkhe watwi nahar tongo eko, hwnkhe oro bachaui. Uanajak khwna, tamo hwnwi, hwnkhe watwi lok lok nahar tongo. Kotor kotor phaijak chini oro. Hwnkhe camera samung borok lasijak, bai borok kisa kheno kharwi thang ano. Watwi nai tongo. Tong tong nung chuk. Tabuk hwnkhe ang kisa cha muthungna nai tongo, cha muthungni balok sukha ang nogo. Hwnkhe ani logini dukano wng bisi nwng bwla, hwnkhe je papa bohok wngma hai tei hwnkhe ang aswk phano cha rok muthung khaina chakliya, hwnkhe onek din pore cha muthungwi tongo, tini school bo bondo ba, hwnkhe cha kisa muthungdi hinwi sa hwnkhe ba muthungwi tongo ta, hwnkhe bo hwnkhe dudh chana thokjago, hwnkhe yang hwnkhe mwlai songna bagwi helepjak, hwnkhe bwtwi khe boksa rikha, hwnkhe bwtwi kisa munga thoni moso berma rok muphun. Munsukha thoni, munsukha hwnkha khe mamung. Tokto tikha. Miya bo darin twi bwla bo. Pri nini tongma kok kaham twi. Hoi. Cha. Nini bagwi de baba cha. Bon twi le nangmani bwla. Oro, oro dari khe bono. Hani twi bodo sinai gari. Garma garam chai piyoge. Ang bata stok nai tongkhana bole. Oi, tangano. Papa. Nang bisi ta nang do mama. Iboni baban siri dibo. Nang khe tini nang khe baba. Eh, tini, tini khai nang cha khani ya bok sana. Tini khe chamani. Am pho. Am. Biscuit kesa di bana. Kisa kesa di do biscuit sa di. Am. Am. Mokol mokol phuli thubo. Oi bota. Hor ekta simi sijamani ang thikha. Habsaka eng. Ang gori khe naha naha tong ta. Ni se 12:30 se wngna. Ni bai khe twi kom rikha ta. Bo mai kwrak wng songo abo. Bini papa cha nwng tongo ba, hwnkhe papa wngkha ani khurio phaikha, hwnkhe eko biscuit kisa kisa chai tongo, o mayo, sak sak se bukugo dairy bo nahardi. Hwnkhe cherai rok ta se biscuit rok charima hamya, hwnkhe phano bo bini bai bo chamano hwnkhe ba kisa kisa chana muchung kha, hwnkhe kisa kisa bukugo swlagwi tongkha ta. Hwnkhe tini ni bagwi video aswkno sinai, norok bai tei waisa malainai next video o, hwnkhe jotono. phung kaham.